Naso ndi update ma update a news zosiyanasiyana around the world. Ya tsopano tiyambire ndi ku Spain kumeneku ku Spain kumene kuja kwaje na Barcelona ya kumeneku kuli news ina yabwino, news yosangalatsa kwambiri. Dziko la Spain lalengeza dzulo kuti tsopano lipereka zipepala kwa anthu amene amakhala mdziko lawo popanda zipepala, ndipo lanena kuti lipereka zipepala pafupifupi kwa anthu 500,000 amene ali mdzikolo, amene akhala mdziko la Spain at least osachepera miyezi 5 ndipo adalowa mu Spain before 31st December ya 2025. Ndiye kuti anthu amenewa ngati alibe milandu ina iliyonse, sanapangepo zinthu zophwanya malamulo zina zilizonse, no criminal record, ndipo akhala mu Spain amagwira ntchito amapanga mabizinesi, koma adalibe zipepala zowayenereza kukhala mdzikolo, tsopano apangidwa process ndipo apasidwa zipepala. Zipepala zimenezi ziyambira kukhala zipepala za chaka chimodzi, kulandira visa ndithu kandi work permit ya chaka chimodzi kumapita kutsogolo. Iyi ndi nkhani ina yabwino tikatengera ndi mmene zinthu zikuyendera masiku ano. Taona ku America Donald Trump ndi boma lake akhala kuchotsa anthu oti akhala zaka zambirimbiri ku America, anthu oti akhala kugwira ntchito kupanga contribute ku dziko la America, mupereka misonkho komanso kuthandiza anthu kugwira ntchito zosiyanasiyana. Anthu amene akhala kugwidwa ndi kubwezedwa kapena kutumizidwa ku mayiko kumene sadakhaleko chifukwa chonena kuti analibe mapepala. Tonse tikudziwa kuti mapepala umatha kukhala nawo lero, chaka chammawa utha kukhala ulibe mapepala. Nkhani imachitika ndizosiyanasiyana. Pena amapezeka kuti kupanga renew kwavuta, koma iweyo wakhazikika kale umapanga zinthu zako kudziko kuja, koma ukukanika kupanga renew pa zifukwa zambirimbiri zimene zimatha kuchitika. Sikuti wina aliyense amene ali mdzikomo upanda mapepala ndiye kuti adalowera pa window kapena adalowa mokakamiza, sizimakhala choncho. Izi ndikulankhula chifukwa ku Africa, makamaka dziko lija la South Africa, kuliso anthu ambiri makamaka ochokera ku dziko lathu ku Malawi amene akhala mu South Africa zaka zambiri, ndipo ndi nzika zabwino, anthu ogwira ntchito zabwino zothandiza dziko la South Africa, komanso ena mwa iwo sanapalamulepo kuphwanya malamulo ena aliwonse, koma alibe mapepala owayenereza kukhala. Ena atha ndithu zaka zambiri anawo nkumakula ali kumeneko, koma alibe mapepala owayenereza. Ndi chanzeru mayiko ngati South Africa kupanga vete anthu ngati amenewa, kuwaona kuti analowa liti dziko lawo ndi kuwapatsa mapepala. Izi ndizothandiza dziko la South Africalo, ndiponso zowathandiza anthuwa kuwapatsa mapepala, so kuwapatsa unzika yayi. Process yopezera unzika ilipo. Izi ndizongowapanga anthu aja kuti akhale legally mu dziko lanu. Kuchoka ku Spain tiyeni tikambe za America ndi Donald Trump. Donald Trump waphwasula ndi kusokoneza maubale amayiko ambiri amene anali nawo ndi dziko la America. Taona kuti ubale wa dziko la Canada, yemwe anali ngati kapena yemwe wakhala akukhala ngati brother wake wa America mu zinthu zambiri. Ma Canadians ndi ma Americans amatengedwa ngati ma brothers. Koma chibwerere ndi Donald Trump wakhala kuopseza Canada, kumanena kuti Canada lisanduka dera kapena kuti district ya ku America, zimene kumayambiriro zitayambika zinali ngati zongoselewula, koma atayamba kumalimbikira nkumaopseza mpaka nkumayika ma tariffs pa misonkho pa malonda amene amachita nayo, Canada felt betrayed. Padakali pano Prime Minister wa dziko la Canada sabata zapitazi anali kuno ku China kusakumana ndi President wa China, ndipo Prime Minister ameneyi wasayinirana ndi dziko la China kuti sopano magalimoto oyendera mabatire opangidwa ku China ayambe kulowa ku Canada. Tidziwe kuti mbuyo monsemo Canada mogwirizana ndi America adakaniza kuti China isamakagulise magalimoto ake opangidwa ku China kuti alowe mayiko amenewo. Ndipo pachifukwa ichi China inalibe choice, koma inapita kukasiya maplanti yake opanga magalimoto, makampani monga BYD anapita ku Mexico. Koma chifukwa chonena kuti Donald Trump mene wayipangira treaty Canada yazindikira kuti America siyoifera, Trump siomufera. So pano Canada yabwera ku China ndipo asayinirana
ma trade agreements ndi China. Donald Trump adapsa nayo mtima kwambiri nkhani imeneyi, koma izi zingosonyeza kuti waphwasula maubale even ndi maiko amene anali nawo bwino mbuyo mosemo. Prime Minister wa dziko la Britain nayenso akulowera kuno ku China. Mawa ameneyi afika kuno ndipo adzakumana ndi president wa China. Tiyembekezerenso kuona akugwirizana. Choyambirira nkhani ina yomwe agwirizana kale ndi nkhani yokhuzana ndi Chinese embassy. China idagula malo ku London, mkatikati mwa London, malo akulu kwambiri, ndipo ikufuna imangepo their biggest embassy ku Europe konse. Akafukufuku aza security adanena kuti izi zisaloledwe chifukwa China ikamanga embassy imeneyi izakhala ndi ma equipment onena kuti adzapanga spy kuchita chilichonse chochitika mu Europe, makamakaso ku UK. Ndipo ku UK akhala akukana kupanga approve malo amenewa kuti China imangepo embassy. Taona last week finally UK government itapereka chilolezo kuti China itenge malowa imange embassy. And wiki ino Prime Minister wa UK akubwera ku China. Donald Trump wapangisa kuti maiko ambiri amasuke ataye mgwirizano wawo ndi America ayambe kuyenda ndi China komanso maubale ndi maiko ena. Izi zitiphunzitse phunziro. Donald Trump yemweyo sopano akukakamiza dziko la Ukraine kuti livomereze lisainire agreement ndi Russia yoti nkhondo ite, ndipo Ukraine ivomereze china chilichonse chimene Russia ikufuna kuti nkhondo itere. Tidakamba kale kuti Russia ikufuna Ukraine isiye malo onse amene ali ku eastern region yake apereke ku dziko la Russia. Ukraine ikufuna ipange negotiate nkhani zimenezi, koma Donald Trump waopseza Ukraine kuti ikapitiliza kusavomereza kusainira iyoyo America ndi iyeyo sayithandizaso sayipasaso olo kuipanga protect. Akasayinira agreement imeneyi ndi Russia ndi pamene America ndi iyeyo angapange guarantee protection yawo. Donald Trump waisakaza America. Timalize ndi nkhani yayikulu ija ya Irani. Dziko la Irani lakana kunena kuti ilolo lapempha zokambirana ndi America, ndipo lanena kuti ngati kuli zokambirana anthu maiko akambirane mwaulemu osati akambirane chifukwa choopsezana. Dziko la Irani lazuzula zimene America ikupanga pobweresa asilikali yake ndi zida zake za nkhondo pafupi ndi dziko la Irani, ndipo lanena kuti ilolo lili lokonzeka, asilikali yake ali okonzeka, zala zagwira kale mifuti, ndipo akangowaputa iwo ayamba kuomba, ndipo ikhala revenge ya fast very quick. Muja tinanenera apanga target wina aliyense amene amamvana ndi America.